Үөһээ Бүлүү улууһун Нам агрохайысхалаах орто оскуолатын сүрүн соруга оҕону сиргэ үлэлииргэ үөрэтии. Кыһыннары-сайыннары үөрэнээччилэр бурдук үүннэрии, ыраастааһын ньыматын үөрэтэр эбит буоллахтарына, бэрт соторутааҕыта оскуола дьоҕус бэкээринэ ылынан, аны үүннэрбит бурдуктарын астаан таһаарар кыахтаннылар. Сиһилии Мария Адамова. Намнар күн бүгүҥҥэ диэри бурдук үүннэрэр үлэни ыһыктыбакка кэлэн, билигин Нам агро-хайысхалаах орто оскуолата үөрэнээччилэргэ көмүс туораах диэн биригээдэ тэрийэн, сайыннары-кыһыннары үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир. Бэрт соторутааҕыта үөрэх тэрилтэтэ дьоҕус бэкээринэ ылынан, оҕолору аны үүннэрбит бурдуктарынан килиэп, буулка астыырга үөрэтэр. Бу үөрэнээччилэр оттон тоҥ аһылыгы да астыыл оҥороллор бэлэмнииллэр уонна оттон бурдуктан араас көрүҥнээх туохтары бүлүүдэлэри бэлэмнииргэ үөрэнэллэр. Онон билигин үөрэнээччилэр бурдук сиэмэтэ хайдах хара буорга түһүөҕүттэн ас буолан буһан тахсыар диэри бары сатабылын баһылаан, инники олохторугар туһалаах буолара саарбаҕа суох. Тумнулааттахпына оҕолорбор ин хайахпын эп оҕорун кыра сылдьан тугу оҥорооччубутун иин кэпсиибитим. Агро хайысхалаах оскуола сүрүн сыала-соруга оҕо бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын көдьүүстээхтик туһанарын ситиһии. Ол курдук оскуола иһинэн үлэлиир бэкээринэҕэ Буһан тахсыбыт килиэптэри, буулкалары, алаадьыны, онтон да атын бурдук аһын уруоктар быыстарыгар атыылаан, үп-харчы киллэринэллэр. Илиһини бурдук туһата диэн доруобуйаҕа витаминэ элбэҕинэн игин туһалаах буолук. Оҕолор сөбүлээн сииллэр. Инникитин бородууксуйаларын нэһилиэнньэҕэ атыылыыр былааннаахтар. Оччоҕуна оҕолор оскуоланы бүтэрэллэригэр бэйэлэрин сыраларынан, сатабылларынан айахтарын ииттэр киһи буолар, булугас өйдөөх-санаалаах дьон буолан тахсыахтаахтар. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.